Student Union Ono tintan bai, oro lama road block khaijak, tamo twi. Chini ang kho hostel tongo. Ani hostel ni super, bo to master, bo bujago. Chwng oro, chwng bo miya sari ko bujago. Chwng tini oro jotono student bai protest khaiya. Chwng tabuk butok khainaino oro ma tubunai. Chini sir police bo sao, bono kutor hoka. Chwng kutor homa bai maniya. Bono oro tubu nangnai. Chwng bono. Nong sir ni mung tamo? Ha? Oh, nong sir ni mung je ta bujana? Sorot Debbarma. Sorot Debbarma na? Sorot Debbarma ta. Oh. Bono sao kuto twlang kha. Kuto twlang ma bangya, chwng naio bono oro ma tubunai je, o butok. Nakar sana nangnai. Oh. Oro subui bo nakar sana nangnai. Bo o butok khaiya no jeska ma tubunai. Chwng kuto rang tong, borong tong, chwng saiya. Omo bono dai dai yapharnai. Je kuto phan thang tong, borong chwng oro ma tubunai, hwnkhe chwng omo tini borong sok baya khe chwng tini omo rok saya. Oh, o jaga ni mung tamo norok tini je road khaimani? Dominic Lampra Hati. Nini mung khe? Aija Koloi. Sabo nwngnai rok khe sabo? Je guardian je ni ang. Ni sa. A guardian ni bwsa rok no chwng mana khaio. School area phai sidi ta nini chwng ta flag ta nini mana khaio. Mani ya. Hingke chwng to ya kisa man dang bo simi rok a. Kok bai simi. Ano 15 August no lama ka susi nok lama bo. Na himi lama khaijak. Hingke adino mana khainai ya khainai tu babu tong logi mana khainai. Tiri phik simi rok a. Buhano ta hwn thai ke saimya. Buhano rok muni bukha. Ngo bupha ang kok khna chaya, ni bwsa chaya sanya kang tu ang bwsa no. Habi bo siya bupha. Nwng mana khai sok nwng sao. Do chwng saka, school area tana nwng phaidi, phatar nwng jes nwng di. Atu hin kun onya kiri bile. Chwng mana khai chinta onya chong kha. Atu bai bupha bu ongke sir meeting ni bagwi rwngkha, school meeting khainai hinwi phaiya. Eko miya khe sir, sir no ringinai borok bulai kha. Hingke borok bumo pore case khlai pore, ang bagwi case khlai hinwi, ang dati case khlai hinwi, ang nogo attack khaina thang miya. Prai 8ta sara 8ta hai thango. Ar noi jona kau borok ano attack khaina thang hor ang siniya. Chwng tang ar practice khai do. Chwng full practice khai aro. Chwng khe tai aswk senior kla. Gam jati chwng mane kaham lama no phunukma to chwng kunu bo nangya bole. Ang kaham lama phunukmani kaham lama phunukmani borok chajakya, borok chajakya. Bujanai master ni bumung tamo? Bujanai master khe Sorot Debbarma. Bwsang sukha, bwsang sukha. Go, o school mung tamo? Taujol Sub High Secondary School. Bunai rok ni khwnao. Gamo sabo ang mung kiriya sai maliya. Tabuk norokni naimung le tamo? Chini naimung chwng bono naio, arrest khaijak wngna nangnai. Sar jibon jail nai nang bono yokya jat. Bunai rok to already no asami rok arrest wngjak hwnwi to. Saman chwng nukya ko. Chwng arrest wngma nukya kole. Sir to sai tongo teacher no bumani. Kaisa teacher, teacher no bumani abo. O jang kok ya. Abo case hwnwi kotorma. Bono hani arrest khaikha. Tini rok ang khna bono phiyok ka mona. Abai bai ya le. Boro yogo phaina tei se buphai nai. Boro abai ma sing tongnai. Romjak bujak, romjak bujak swngnai swngo. Bono case kotor khainai sara jibon jail yokya jat. Chwng abo naio, bo di. Defense tongkho, bare kunu wngya hinwi sabo do, yang thamo kunu wngya. Chwng risk nanai tongo, 100% risk nanai ko. 100% do risk naka. Bo risk nama bai to, borok ano phiyokya ble. Borok ano phainai, sal sal phainai. Nga borok khe PS da manjaknai, na borok da manjaknai. Ya kok swngma ta kunu saya borok, chwng tongo sim sao.